tawn ga, chyeju dum ai. Lamu marang kaja ga sau, namhpun kaja madu, Karai wa jaw ya. Jahten sharun hpan hkrum hkra, dingbai dingna makawp maga ya, chyeju dum ai. Machyap chyap jang shaba ba mang, nai hte n gyin shapre chyinghkrang ni, shakau shanam shingtawn baki, shagrau nai sam tau ba naw kyu hparaw, yang ni lasi ba Hkristu. N-gu nbaw namsi namsaw, Karai wa hpe hkungga let sa jaw. Lamu marang kaja ga sau, namhpun kaja madu, Karai wa jaw ya. Jahten sharun hpan hkrum hkra, dingbai dingna makawp maga ya, chyeju dum ai. Machyap chyap jang shaba ba mang, nai hte n gyin shapre chyinghkrang ni, shakau shanam shingtawn baki, shagrau nai sam tau ba naw kyu hparaw, yang ni lasi ba Hkristu. N-gu nbaw namsi namsaw, Karai wa hpe hkungga let sa jaw. Machyap chyap jang shaba ba mang, nai hte n gyin shapre chyinghkrang ni, shakau shanam shingtawn baki, shagrau nai sam tau ba naw kyu hparaw, yang ni lasi ba Hkristu. N-gu nbaw namsi namsaw, Karai wa hpe hkungga let sa jaw. N-gu nbaw namsi namsaw, Karai wa hpe hkungga let sa jaw. A lu ai, kabu gara, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga law. Dai ni, kalang mi bai, online mungga lamang hku na, Karai Kasang mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni gaw anhte chyeju dum poi nhtoi sat laban mung rai nga mali ai. Anhte lai wa sai shaning ni hta gaw anhte wu wu di di rai na, chyeju dum poi hpe anhte galaw lu ga ai. Rai timung, dai ni gaw anhte COVID a majaw, anhte online hku nna sha, anhte chyeju dum poi lamang ni hpe anhte galaw mat wa na hta, anhte online mungga lamang ni anhte kalang mi bai, Karai Kasang mungga hte anhte n-gun atsam jawm la ga, ngu na saw lajin mayu ai. Dai ni hkyen jang da ai chyum ga hpe shawng hti mayu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 63 kaji 3 hte 4 hpe hti na nngai. Na a chyeju gaw asak hta grau hpu nga ai, nye a n-gup nang hpe shakawn na ra ai. Naw hkrung nga yang, ngai nang hpe sha-a na nngai. Na a amying hte nye a lata hpe ngai sharawt na nngai. Matut na, Langai Hkawhkam Labau laika daw kaba 16 daw kaji 4 hpe hti mayu ai. Bai, Yehowa a sakse sumpu a man e daw jau na hte, Israela Karai Kasang Yehowa a chyeju dum nna, shi hpe shakawn kungdawn na matu, Dawi gaw Lewi masha nkau mi hpe san da mu ai. Dai chyum ga ni hta mahta na, dai ni na, chyeju dum poi mungga hpe, asak hta grau hpu ai Karai chyeju, ngu na mungga ga baw jaw da ai hku re ai. Asak hta grau hpu ai Karai chyeju. Anhte asak hkrung lam, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte sawn yu shaloi gaw, Karai Kasang a chyeju gaw anhte a ntsa hti ndang rai nga ma ai. Chyeju dum poi nga shaloi, dai ni anhte chyeju dum ai lam, Karai Kasang a man de, dai ni anhte a myit masin kata kaw na Karai Kasang a chyeju hpe dum ai hte galaw ai lam, anhte chyeju dum poi rai nga mali ai. Dai rai majaw, chyeju dum poi, chyeju dum ai lam galaw ai gaw, Karai Kasang hkang da ai lam hte, Karai Kasang sharawng awng ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung ai lam mung rai nga mali ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a man de anhte chyeju dum let shang na lam rai ra nga ga ai. Shakawn Kungdawn 104 hta chyeju dum let shi a man de anhte sit shang na, dai ni Karai Kasang anhte hpe hkang da ai, Karai Kasang sharawng awng ai lam rai nga ai. Chyeju dum let sit shang na nga shaloi, dai ni anhte lai sai ten na, shaning ni, nhtoi ni hta Karai Kasang a chyeju hpe anhte dum shingran na na aten rai nga ai, bai sumru yu na aten mung rai nga mali ai. Karai Kasang a chyeju, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e nga hte maren, anhte a hkam la lu ai chyeju ni hpe anhte bai sumru yu let, dai ni anhte hkam la lu ai, anhte a ahkying aten ni, yak hkak ai aten rai timung, anhte kyin dut ai aten rai timung, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte gade hkam la lu ta? Dai ni anhte bai sumru yu let, dai ni anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe Karai Kasang man de sit shang na ahkyak ai lam re ai. Dai rai majaw, Dawi gaw Karai Kasang a chyeju ni hpe shakawn na matu shi gaw, Karai Kasang a nawku Htingnu ngu ai ndai n nga shi yang sumpu, sum hta, Karai Kasang a sum hta e daw jau na matu, Lewi masha san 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 da nna, ndai ni gaw Karai Kasang hpe shakawn kungdawn hkungga nawng na, mahku hkungga nawng na, Karai Kasang hpe shakawn na san san rai na masha hpe san da nna, shi galoi mung Karai Kasang man de sit shang ai, aten shagu hta Karai Kasang hpe shakawn lu na matu re ai, nna shi tsun nga hpe mu lu ai. Dai hta n-ga, shi gaw tsun nga ai, shi a asak hkrung lam hpe mahkra hta Karai Kasang a chyeju gaw shi a asak hta grau hpu ai lam hpe ndai kaw mu shi tsun ai. Hpa majaw ta nga yang, shi hpe Karai Kasang namman jaw ya ai nhtoi kaw na, shi gaw taw hprawng hkawm ra mat ai. 13 ning tup ndai hkawhkam Shawlu a hpyen kaw na shi hprawng yen hkawm mat ai shaloi, yak hkak ai, jam jau ai, kanoi kanoi sat hkrum ai, kanoi kanoi asak sum na zawn re ai, krung sinwa hkan e, manu mana re, hkrit tsang ra sha hkan e shi lawt lu ai. Dai hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang shi hte rau nga nga ai, ngu ai. Karai Kasang a chyeju gaw shi a asak hta grau hpu nga ai ngu hpe shi gaw, shakawn kungdawn hta shi shakawn ai lam hpe mu lu ai lam re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe sawn yu shaloi, Karai Kasang a chyeju gaw law la ai, ngu hpe anhte chye na lu ga ai. Dai rai majaw, Dawi gaw chyeju gaw shi a asak hta grau hpu nga ai, nga na shakawn kungdawn 63 hta shi shakawn ai lam rai nga ai. Ga shaka ningnan naw yu shaloi, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta mung tsun ai i, kamsham ai ni nlang hte hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la na matu, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra ai. Dai ni anhte asak hta grau hpu ai ngu shaloi, dai ni Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai Madu Yesu hpe asak a hpe nawng kau nna, jaw kau ai kaw du hkra, dai ni anhte hpe tsawra ai lam ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Dai ni Karai Kasang a chyeju, kasha hpe sak jaw kau ai du hkra, anhte hpe manu shadan ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a manu shadan ai lam. Kasha hpe gawng malai tai, Karai Kasang kasha hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe hkye mawai hkrang shaw la ai, ndai chyeju hpe yu shaloi, ndai asak hta, anhte a asak hta grau hpu ai, kasha asak hpe nawng ai, Karai Kasang a chyeju, Madu Yesu Hkristu si hkam ai hte, dai ni anhte hpe hkye la ai lam, ndai chyeju gaw kaba la nga ai lam re ai. Dai ni anhte ndai chyeju ni hpe sawn yu shaloi gaw, anhte a chyeju, Karai Kasang a chyeju gaw kaba la nga ai, ngu na mu lu ai hku re ai. Dai re majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe bai myit sawn sumru let, dai ni yak hkak ai ten, anhte a hkrung nga ai, asak nawk hkrung nga ai, dai ni anhte covid ten ga yak hkak ai e, galaw lu galaw sha ai, hkawm sa ai lam, dai ni shiga hku na anhte myit hta n chyi n mu re lam ni law law re, laning mi tup anhte laning mi rai wa nga ai. Rai timung, ndai kata hta anhte lu lut lu sha, hkawm lu ga ai, sa lu ga ai, galaw lu ga ai, ndai chyeju ni hpe hti yu yang, Karai Kasang a chyeju gaw anhte a matu law la ai, ngu na mu lu ai hku re ai. Tsinyam kata hta anhte hkrum hkra ai, yak hkrak kyin dut ai ni anhte hkrum hkra ai. Rai timung, ndai kata hta anhte hkam jan lu ai, atsam lu la ai, lawt kawt lu ai, ndai lam ni gaw Karai Kasang a chyeju san san rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam rai nga ai. Gara hku shakawn na ta? Shakawn Kungdawn 92 hta gaw Dawi gaw tsun ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu shi gaw, mahkawn mangwi hte myit kraw lawang kaw na, masin salum kaw na shakawn ai, Karai Kasang hpe i, kraw lawang, myit kraw lawang kaw na shakawn ai, tingse sumri ni hte, dum sumpyi ni hte, madum ni hte shakawn shagrau ai lam hpe, Dawi hkawhkam gaw ndai hku na, Karai Kasang hpe shakawn na lam shi hku na madun dan ai, shi nan tatut galaw ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai ni majaw, dai ni anhte Karai Kasang sharawng awng ai lam hta, Karai Kasang hpe anhte a myit kraw lawang kaw na, shagoi shara ai, sharawng awng ai myit hte Karai Kasang hpe shakawn na lam marai nga ai. Dai ni majaw, hpa majaw ta nga yang, chyeju gaw galoi mung agrin nga ai, nga Shakawn Kungdawn 89 hta i, chyeju gaw galoi mung agrin nga ai. Ndai agrin nga ai chyeju hta dai ni anhte lawm lu na matu, Karai Kasang a chyeju tingnyang man de, Karai Kasang a man hta anhte galoi mung sit shang na, shakawn kungdawn na gaw ahkyak nga ai lam re ai. Galoi ten shakawn na ta? Shani shagu, aten shagu, anhte shakawn mai nga ai. Sara kaba Reverend David R. Wortman nga shi gaw tsun ai, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju ni hpe sawn yu shaloi, dai ni anhte asak hkrung lam hta, Hkristan asak hkrung lam hta anhte law law chyeju kaba ai, thank you, ngu ai, law law anhte tsun ra nga ga ai. Tsun na aten mung rai ra ai, shani shagu tsun ra nga ai. Grau nna anhte ahkyak dik htum ai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, chyeju kaba ai lam hpe dai ni anhte tsun ra na re ai. N-gup n-gau hte myit masin kraw lawang kaw na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam anhte tsun ra na ga ai. Chyeju dum ging ai, chyeju dum ra ai lam re ai. Lahkawng hta gaw, dai ni anhte ndai chyeju hkringhtawng anhte a kamhtaw hpe la sa wa ya, anhte a kaji kawa, kanu kawa ni hpe chyeju dum ra na lam hpe tsun ai. Kanu kawa ni, dai ni Karai Kasang kaw na chyeju kamhtaw, makam masham hkringhtawng, dai ni anhte a hkringhtawng, chyeju kamhtaw, anhte chyeju hkringhtawng matut ya, anhte kanu kawa, Karai Kasang jaw ya kanu kawa ni, chyeju dum na lam re ai. Masum hta gaw, sara ni, Karai Kasang a man hta dai ni anhte hkam la lu ai, anhte a hpung woi ni, chyeju dum na lam re ai. Mali hta gaw, manaw manang ni, anhte hpe karum nga ai manaw manang, anhte hte rau htingbu htingpyen rau nga pra nga ai manaw manang htingbu htingpyen ni rai nga ai. Masum, mali hta gaw, ningbaw ningla ni, dai ni anhte hpe woi awn nga ai hpung a ningbaw ningla ni, dai ni anhte hpe woi awn nga ai amyu a ningbaw ningla ni, ndai ma, ndai lam gaw anhte chyeju dum ai lam ngu hpe, chyeju kaba ai ngu hpe, dai ni anhte tsun gin nga ai. Ndai lam gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam re ai. Karai Kasang hpan da ai ndai mungkan hta, dai ni Karai Kasang a chyeju kata hta anhte nga pra nga ai, anhte Karai Kasang gaw kaba dik htum ai Karai Kasang chyeju hpe dum shakawn ai zawn, dai ni anhte chyeju madu ni rai nga ai Karai Kasang a shu kasha ni, anhte a kanu kawa, kaji kawoi, dai ni magam gun sara ni, manaw manang ni, anhte a ningbaw ningla ni, ndai ni hpe anhte shakawn kungdawn na, grau nna gaw chyeju dum ai lam, maka kumla madun na aten mung rai nga ai. Dai ni mungkan hta chye, thank you ngu na law law chye tsun ai ni gaw, dai ni galu kaba nga ai re ai. Chyeju kaba chye tsun ai ni, dai ni galu kaba nga ai ni chyu re ai. Dai ni anhte yawng chye nga ai, Sinna mungdan, Karai Kasang hpe chye ai ni gaw ndai lam hpe grau nna hkrang shala i, chyeju kaba. Dai ni Sinna mungdan ni hta gaw chyeju dum poi hta, anhte dinghku ni hta, chyeju dum poi galaw ai hta, kanu kawa ni hpe chyeju dum ai sara ni, anhte a manaw manang ni, htingbu htingpyen ni yawng de chyeju dum ai lam, maka kumla, Karai Kasang man hta galaw ai. Karai Kasang man hta chyeju dum ai ngu hte, ndai dinghku nta masha ni rau myit hkrum myit ra ai, tsawra myit hte gaw de ai, tsawra myit hte hkawm sa ai, ndai hkrang shala ai lam gaw, dai ni Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ngu hte Karai Kasang man hte sit shang ai lam hpe dan leng nga ai, madun dan nga ai hpe mu lu ai hku re ai. Dai ni majaw asak hkrung lam gaw grau nna galai shai wa ai, rawt jat wa ai lam lu la na re ai, ngu na anhte mu lu ai hku re ai. Karai Kasang a chyeju ni hpe dum let chyeju shakawn ai zawn, dai ni anhte a chyeju hkam la, chyeju hkringhtawng, chyeju madu ni hpe anhte chyeju dum ai lam galaw ai gaw, Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai lam re. Karai Kasang a ga hpe madat ai lam rai nga ai. Dai ni majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 1 kaw na 12 kaw yu shaloi, Karai Kasang a ga, Karai Kasang hkang ai hku hkan madat ai a majaw, dai ni kashu kasha ni hta chyeju shaman lu la na lam hpe ndai kaw tsun nga ai. Dai ni Karai Kasang a man hta anhte sit shang ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ni gaw da, na a mare hta chyeju shaman lu la na re ai. Dai ni anhte nga nga ai mare ni hta chyeju shaman lu la na re ai da. Yi hkauna hta chyeju shaman lu la na, dai ni anhte galaw nga ai yi tsun hkauna ni hta chyeju shaman lu la na da. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dum shakawn ai, Karai Kasang a ga madat mara ai ni chyeju shaman lu la na re ai. Kashu kasha matu mara ni hta chyeju shaman lu la na re ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hkam la lu ai chyeju, ndai mahkra ntsa shaman ai gaw, matut na lu la na re ai da. Na a lamu ga nsi nai si hta chyeju shaman lu la na re ai. Lamu ga anhte lu nga ai sutgan ndai ni hta nsi nai si shagu hta shaman chyeju lu la na re ai da. Yam nga ni hta mayat maya ai law htam ai shaman chyeju lu la na re ai da. Na a shingnoi htingga hta chyeju shaman lu la na re ai. Dai ni Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai, chyeju Karai Kasang a chyeju ni hte dum let, Karai Kasang ga madat mara ai kashu kasha ni a ntsa ndai lam ni lu la na re ai da. Nhku shang wa yang, shinggan pru wa yang, chyeju shaman lu la na rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a shawng na asak hkrung lam hta Karai Kasang a chyeju gaw kaba la nga ai hte maren, chyeju hpe shakawn ai asak hkrung lam gaw, chyeju shaman hkum tsup ai, anhte matut na lu la na lam rai nga ma li ai. Masum hta gaw, chyeju dum ai hpe anhte asak hkrung lam hte madun dan ra ai lam rai nga ai. Chyeju dum ai ngu hte, dai ni anhte myit kraw lawang kaw na anhte shakawn ai zawn, tatut asak hkrung lam hta mung anhte chyeju dum ai lam hpe Karai Kasang hpe anhte madun dan ra na lam re ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 13, daw kaba 23, daw kaji 19 hta gaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe hkang da, Israela amyu sha ni hkang da ai gaw, na a yi hkau na na shawng ngai ai nsi nai si, na a Karai Kasang Yehowa nta de nang la sa lu na rai ndai. Bainam kasha hpe kanu a chyu hte hkum shapyaw sha e, hkum shapyaw e, Karai Kasang hkang da ai lam re ai. Yi hkau na na shawng ngai ai nsi nai si, Karai Kasang Yehowa nta de la sa lu na re ai. Ndai gaw, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang hkang da ai lam ni, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju ni, shawng ngai ai nsi nsi mahkra hta Karai Kasang hpe shawng myit dum na, madung gaw Karai Kasang hpe nambat langai shatai ai, Karai Kasang hpe ningshawng shatai ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, ndai galaw ai lam, galaw u, kang ai i. Ndai gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam re, nga tsun ai. Karai Kasang shaman chyeju jaw na lam mung re, tatut asak hkrung lam hta chyeju dum ai lam hpe madun dan ai, shaleng dan ai mung re ngu nna, Karai Kasang hkang da ai lam mung rai nga ma li ai. Ya ndai gaw, matut tsun ai, bainam kasha hpe kanu a chyu hte hkum shapyaw e. Dai ni anhte bainam kasha shan shadu sha shaloi kanu a chyu hte hkum bang na hkum shapyaw e. N shadu sha na lam hpe tsun ai. Ndai hkang da ai lam, Yuda masha, Israela masha ni hpe hkang da ai lam re ai. Dai hkang da ai lam ni hpa baw ta nga, matsi hte, matsi rawng ai hkungga hte ashan hte rau n mai sha ai lam ni i. Ndai gaw, matsi n gaw mara re ai majaw, dai hte, ndai hte mara nga ai. Ndai hpe, ndai hkungga hte, ndai shan ni hte rau n mai sha, rau n mai tawn ai i. Dai na, ga zawn ndai gaw bainam kasha hpe kanu a chyu hte hkum shapyaw sha e nga zawn, dai ni chyu i, nga chyu, bainam chyu, ndai chyu ni hte shan ni hte mung rau n mai tawn ai, rau n mai tawn ai. Dai ni Israela hta gara kaw rai timung, ndai hpe n galaw ai, ndai gaw hkang da ai lam re, ndai hte san san, san san galaw ra ai lam, Karai Kasang hkang da ai lam i, tara rai nga ai. Dai ni hkan nang hkan sa na matu, ndai hpe Karai Kasang hkang ai hku hkan nang hkan sa na i, shawng ai nsi nai si Karai Kasang kaw sak nawng ai lam galaw ai, ndai mung hkang ai lam, ndai hku nna galaw na matu, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe hkang da ai, Karai Kasang matsun ai re, ndai hku hkan galaw na, n galaw mai ai lam, galaw mai ai lam, ndai hpe tsun ai lam re ai. Dai majaw Israela masha ni ndai hpe tatut hkan nang ai. Karai Kasang matsun ai hte maren, shawng ai nsi nai si hkan nang ai hte maren, dai chyeju lu la na lam rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw Karai Kasang man hta anhte chyeju dum ai lam, maka kumla, madun dan ai lam rai nga ai. Karai Kasang a man hte anhte a asak hkrung lam, anhte a tatut hku nna chyeju dum ai, hkrang madun ai shaloi gaw, ndai gaw Karai Kasang sharawng awng ai, ngu shaloi, Marku laika daw kaba 12 daw kaji 42 hta Madu Yesu tsun ai hta na, gaida jan a alu lap mi a lam hpe ndai gaw tsun nga ai, daw kaji 43 hta ndai lam tsun ai. Gaida jan gaw, shi a alu lap mi hpe sumpu hta bang dat ai shaloi, Madu Yesu tsun ai. Dai ni, ndai gaida jan a alu lap mi gaw da, alu sumpu hta bang ai yawng hta na grau law nga ai, nga na tsun ai. Alu sumpu bang ai hta, dai shani bang ai hta, yawng hta grau law ai da. Hpa majaw nga yang, nkau gaw da law law lu ai rai timung, kachyi sha sa jaw ai da. Rai timung, shi gaw yawng hpe bang nna bang kau sai da. Nsa bau na arai yawng hpe shi bang kau sai. Dai shani sha na mahkra, mari sha na gumhpraw mahkra, shi dai kaw nga manga, shi kaw nga ai hte mahkra, shi kan bau na, sha na mahkra, nsa bau na mahkra, bang kau ai lam hpe tsun ai. Hpa majaw ta na, ndai gaida chyang a alu gaw, shi a bang dat ai hkungga gaw, law ai ngu gaw, shi lu ai mahkra, shi a asak bau na du hkra bang kau ai. Dai rai majaw, ndai gaida chyang a hkungga hpe yu shaloi, Karai Kasang a chyeju gaw shi a asak hta grau nga ai hpe shi, ndai gaw anhte mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, Madu Yesu gaw shi gaida chyang a alu lap ni gaw grau law nga ai, law dik htum re ngu na tsun ai. Karai Kasang, Madu Yesu gaw myit masin hpe yu nga ai. Dai ni anhte grai law yang she n re ai. Anhte a myit masin hte tatut galaw ai sak hkrung lam, Karai Kasang yu nga ai myit masin rai nga ai. Dai rai majaw, gaida jan gaw, shi sha na hpa hkra n ngam da ai sha, shi a asak bau na matu mahkra, Karai Kasang a man hte jaw bang ya ai hpe mu lu ai. Ndai hpe yu shaloi gaw, Madu Yesu gaw grau law nga ai da. Shi a asak hta grau nna Karai Kasang a chyeju gaw grau law nga ai, chyeju shakawn ai lam hpe dai gaw mu lu ai. Dai ni anhte sak hkrung lam hta Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte hti yu na matu, sawn yu na matu, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte dum shingran let, anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe Karai Kasang man de sit shang na ahkyak ai lam re ai. Myit masin madung re ai, tatut shang lawm ai, tatut asak hkrung lam hta anhte madun dan ra na re ai. Dai gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai lam mung rai nga ai. Shakawn Kungdawn 50, daw kaji 23 hta, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang man de sit shang ai, shakawn kungdawn hkungga jaw ai gaw, Karai Kasang a arawng shapraw ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai lam mung rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte chyeju, anhte a asak hta grau hpu nga ai, Karai a chyeju ni hpe hti yu sawn yu let, Karai Kasang a arawng, hpung shingkang a shadan jahkung ai, anhte kashu kasha ni anhte byin tai ra na rai nga ai. Mali hta gaw, Karai Kasang a chyeju hpe dum nna anhte ging dan nga ai. Rai timung, shi a chyeju hpe malap kau ai lam hpe Karai Kasang gaw n ra nga ai, ngu hpe nang kaw mu lu ai. Chyeju hpe malap ai lam hpe Karai Kasang n ra ai lam hpe Roma laika daw kaba 1 daw kaji 21 hta, shanhte Karai Kasang hpe chye chyang ninglen, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ang ai hte maren, n shagrau n sha-a ma ai hte, shakawn kungdawn mung n rai ma ai. Shanhte a myit mang ai lam gaw kaman lila sha rai mat malu ai rai nna, shanhte a n grin ai myit gaw sin mak mat malu ai. Dai ni Karai Kasang hpe chye nga ninglen, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ang ninglen, n shagrau, n sha-a, n shakawn kungdawn ai matu gaw, Karai Kasang n ra ai lam, Karai Kasang hpe malap ai lam, Karai Kasang n ra ai lam hpe tsun ai. Dai ni gaw kaman lila re ai da, shanhte galaw ai lam mahkra gaw kaman lila re ai da. Myit n grin ai masha hte bung nga ai da, sin mak ai asak hkrung lam hte bung nga ai, nga na ndai gaw tsun ai. Dai rai majaw, dai ni Karai Kasang a chyeju anhte hkam la lu ai hpe, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai gaw, dai ni Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai lam rai nga ai. Dai hpe dai ni anhte myit dum ra matut nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni byin tai na ahkyak nga ai. Sara kaba David R. Whitman gaw dai hpe tsun ai, Karai Kasang a chyeju hpe malap ai ngu ai gaw, da, hpang da ai lam hpe shingdu dat kau ai, hpang da ai lam hpe malap kau ai lam re ai. Dai ni anhte hpan da hkrum ai lam, dai ni mungkan ga ntsa, dai ni hpun kawa maling, nga manga tu matu hkrung magrung mahkra Madu Karai Kasang rai nga ai. Dai hpe dai ni anhte hkawm sa ai, asak hkrung nga lu ai, ndai Madu hpan da ai Karai Kasang a chyeju re ngu hpe malap ai lam hte bung nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a chyeju hpan da ai lam ni, dai ni mungkan ga a anhte mu nga ai lam, dai ni anhte lang nga ai lam, dai ni anhte hkawm sa nga ai lam, shagu a ntsa, malap ai lam gaw, Karai Kasang a chyeju hpe malap ai lam gaw, dai gaw hpa baw hte bung nga ta nga yang, nat hpe hkalum la ai hte bung nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ang ninglen n shakawn ai lam gaw, dai a sak hkrung lam gaw kaman lila re ai da. Karai Kasang hpe malap ai lam gaw, nat hpe hkalum la ai hte sa bung ai da. Karai Kasang hpe malap kau sa yang gaw, maga mi de nat hpe hkalum la, nat a salung sala re ngu hpe ndai hkaw tsun ai. Dai ni anhte asak hkrung lam daw, dai majaw, Karai Kasang a chyeju hte anhte hka n mai nga ai. Ndai chyeju gaw anhte asak hta grau hpu nga ai re ai. Dai chyeju hpe shakawn ai hpe Karai Kasang gaw sharawng awng ai lam re ai. Dai gaw Karai Kasang shaman ai chyeju hkam la lu na matu mung re ai, shi a hpung shingkang shadan jahkung lu na matu mung rai nga ai. 1 Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 22 hta, yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan galaw ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Dai ni, Madu Karai Kasang hkang da ai, ga hpe madat ai lam gaw, hkungga shan hta grau nga ai. Dai ni anhte hkungga nawng ai, nawng jau ai lam ni hta myit masin lawm ra ai, kraw lawang kata kaw na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, Karai Kasang hpe chyeju ni hpe sawn yu let anhte hkan nang hkan sa ai lam, madat mara ndai lawm nga ai. Dai gaw, dai ni anhte nawng jau ai hkungga ni hta grau nga ai da. Dai majaw, Karai Kasang a tsun ai ga hkan hku na hkan galaw gaw, sagu la sau dung hta grau kaja ai lam hpe tsun ai. Dai ni anhte hkungga arung arai ni hta grau ai gaw, anhte a myit masin kata na, chyeju dum ai myit masin hte Karai Kasang man de sit shang ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai law, ngu, kraw lawang kata kaw na asak hkrung lam hte madun dan ai. Asak hkrung lam hte madun dan ai ngu shaloi, dai ni anhte dinghku nta masha ni, anhte buga masha ni, anhte galaw ai lam, anhte asak hkrung lam hte tatut, kyintut nga ai aten hta, rai timung, Karai Kasang chyeju kata hta grau nang e asak hkrung lu nga ai ngu hpe, dai ni masha law law a man hta anhte tsap ai, yak ai aten rai tim, pyaw ai rai tim, Karai Kasang a kashu kasha ni re ngu na tsap dan ai hte, shadawng gwi ai, Karai Kasang a chyeju hpe tsun gwi ai, shaga gwi ai, shakawn gwi ai, ndai lam gaw Karai Kasang a man hta manu dan ai, sagu la sau dung hta grau kaja ai, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe tsun ai ga hpe hkan nang ai lam rai nga ai, madat mara ai lam rai nga ai, ndai gaw Karai Kasang ra ai hkungga ni rai nga ai. Kolose daw kaba 2 daw kaji 6, 7 hta mung tsun ai. Hkristu hta ru jung na da, makam masham hta ngang ngang hkang hkang tsap nga let, dai hta e shakawn kungdawn nna law htam wa mu. Dai ni anhte a shawng lam asak hkrung lam hta, dai ni anhte asak hkrung lam, Karai Kasang a chyeju hte dai ni anhte hkrung nga ga ai, Karai Kasang chyeju kata hta anhte pra nga ga ai, dai ni Karai Kasang a chyeju kata hta anhte galu kaba wa saga ai. Dai rai majaw, anhte ndai Hkristu a chyeju, Hkristu hta anhte matut na ru jung let, makam masham hta ngang ngang tsap let, anhte a asak hta grau hpu ai Karai Kasang a chyeju ni hpe hti yu sawn yu nna, shakawn kungdawn ai hte, anhte matut na law htam ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe hkam la ai, anhte nawku hpung masha ni, nkau masha ni, anhte byin tai wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi hte htawn tsun ai law, yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na hkum tsup ai chyeju nlang shaman ya nga u ga law. Anhte akyu jawm hkyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai makawp maga lanu lahku ai chyeju, hkyingdan ladaw shagu hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai. Dai chyeju hta dai ni na ngwipyaw ai, kabu gara ai, chyeju dum shani ninghtoi du hkra, anhte sak hkrung hkawm sa lu hpe chyeju dum shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta mung, ning rai na Madu hpang de anhte rau sha ganghkau shiga hku nna jawm sit shang lu ga ai, chyeju dum ai law. Madu a bausin makawp maga lanu lahku ai chyeju a gawp e, ya dai ni, 2020 ning a chyeju dum nhtoi hkyingdan ladaw du hkra, Madu anhte hpe bausin lanu lahku ai, makawp maga lam woi ai chyeju hkam la lu ga ai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum ga ai. Shaning nnan daw kaw nna, anhte hta e mungkan ting kap ra ai zinli zindam a majaw, nawku htingnu ni hta wu wu di di n nawku lu rai timung, dai ni du hkra Madu a bausin lam woi ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, ning rai nna Madu hpang de anhte rau sha ganghkau shiga hku na rai timung sit shang lu ga ai, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyeju dum ninghtoi hpe mung nawku htingnu hta anhte wu wu di di n galaw lu rai timung, ning rai nna ngwi ngwi pyaw pyaw anhte ganghkau shiga hku nna mungga hpe htawn tsun lu ai, akyu jawm hpyi la lu ai, chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, Madu, anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, yak hkak ai, kyindut ai, zinli zindam, hkyingdan ladaw hta rai timung, hkam jan let asak hkrung lu na chyeju hkam la lu ai, nkau mi, magam bungli ni hpe mung, galaw hkun hpe shakut shada awng dang lu na chyeju ni hkam la lu ai, chyeju hpe dum shakawn ga ai re. Ning rai nna, lanam zindam ten ladaw hta, nli nai li jahkrat nna, dan la, shu la lu ai, nli naili chyeju ni hpe hkam la lu ai majaw mung, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai mahkai ginhtawng ten ladaw hta, Madu anhte hpe matut nna bausin lam woi let, dai ni anhte chyeju dum ninghtoi re ai hte maren, hpung masha, kanu kawa ni, chyeju dum, kumhpaw kumhpa hte magun lit hte rai nna, Madu hpang de sit shang shajang ma majaw mung, chyeju dum ai. Ndai zawn, Madu a chyeju ni hpe yin la, hkam la, chyeju dum let sit shang nga hpung masha ji nban yawng a ntsa e, Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli, kahtap na hkam la lu u ga, Madu matsan dum karum myit, Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, hkyingdan ladaw shagu, Madu anhte hpe bausin ai, lam woi makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, ning rai nna, anhte ngwi pyaw ai hte kabu gara hte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ai. Chyeju dum shakawn nga ga ai re, yak hkak ai, kyin dut ai hkyingdan ladaw ni, anhte hkrum katut rai timung, hkam jan tawt lai lu na atsam, Madu anhte hpe jaw ya majaw mung, chyeju dum nga ga ai. Matut na mung Madu anhte hpe bausin lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai nna, dai ni hpung masha ni laksan hku nna, sak jaw ap nawng nga ai, chyeju dum kumhpaw kumhpa ni, shawang alu ni hpe mung, Madu hkap la nna shaman ya myit ga, chyeju hte sharing tsup ya myit ga, matut nna shanhte a myit mang ai, hkawm sa ai, tsun shaga galaw ai magam bungli lam agup hta, Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, kahtap nna hkam la lu u ga, Madu lam madun myit, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law, Madu shaman ya rit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ya nkau mi, ndai chyeju dum ladaw de n du lu sai. Ndai mangai chyeju hpe mung n hkam la lu sai. Shanhte ntsa mung Madu shaman ya rit. Dai ni, ndai chyeju dum shata hkyingdan ladaw du hkra, hkawm sa asak hkrung dat Madu a chyeju yin la shakawn kungdawn lu nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni anhte langai hte langai hpe mung, Madu matut nna makawp maga lanu lahku lam madun let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang mung kahtap nna jahkum tsup shaman ya rit. Ya ndai chyeju dum ladaw kaw nna, ya gade n na yang, December Christmas ladaw de anhte hkap shang wa na rai saga ai. Shinggyim hkumhkrang dagraw let du sa wa ai hkye la Madu hpe anhte yin la, hkam la, Madu a chyeju hpe yin la let matut nna hkawm sa asak hkrung lu na chyeju anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, Christmas ladaw hta kabu gara, dai Madu hpe anhte tau hkalum la let, Madu a mying nsang hpung shingkang hpe jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju ni mung, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya myit ga. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga, lanu lahku lam madun la rit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Ning rai nna, asak aprat kaba sai, anhte buga hpung masha, kanu kawa, kaji kawoi ni, nkau mi, tinang a dun yup ra kaw shanu machyu let machyi makaw hkrum nga ai ni mung law law rai masai, langai hte langai hpe Madu bausin lam woi ya myit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Kadai hta mung ya yang kap ra nga ai zinli zindam ana ahkya, n du n pru, n hkrum n hkra u ga, Madu makawp maga lanu lahku nna ya ndai chyeju dum ladaw kaw nna, Christmas, dai Christmas ladaw kaw nna gade n na yang shaning nnan de yawng hkap shang nna, kabu gara Madu a chyeju matut nna shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang Wa shaman ya myit law. Ma ni, dai ning jawng n lung du mat masai, rai timung, Madu a chyeju hpe yin la, matut nna hkawm sa asak hkrung lu na chyeju, langai hte langai hpe Madu shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku na chyeju jaw myit. Ning rai nna, yak hkak ai kyin dut ai, myit htum shoi chyum anhte hkrum ga ai rai timung, matut nna hkam jan lu na atsam, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai nna, dai ni na chyeju dum hpawng lamang, wu wu di di anhte n galaw lu rai timung, ning rai nna, Madu a mungga ni hpe anhte jawm gindan lu ai, ganghkau shiga hku nna akyu jawm hpyi la lu ai, chyeju dum hkungga, chyeju dum kumhpaw kumhpa ni hpe mung, anhte Madu hpang de shadu let, sak jaw ap nawng lu ga ai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum nga ga ai. Matut nna Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam woi la myit ga. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga. Du na hkyingten ladaw ni law law hta mung Madu anhte hpe matut nna bausin lam woi let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya let, Madu anhte hpe matut nna bausin lam woi myit. Ndai yak hkak hkying dut ai hkyingten ladaw hta, Madu anhte hpe matut nna lanu lahku let woi shatawt shalai la myit ga. Dai ni, Madu hpang de rau sit shang nawku daw jau nga hpung masha ji nban yawng nga ntsa e mung, ning rai nna Madu a chyeju ni hpe yin la shakawn kungdawn let, chyeju dum kumhpaw kumhpa ni sak jaw ap nawng nga kashu kasha ni yawng nga ntsa e mung, Madu kaw na nhpaw n ya re ai wunli chyeju, ngwipyaw kabu gara lam, kahtap na hkam la lu u ga. Dai ni anhte buga anhte ginra grau nna simsa ngwipyaw, kabu gara chyeju wunli hkam la let, Madu a chyeju shingyup hta shimlum ngwipyaw hte matut na hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, anhte hpe kahtap na shaman ya myit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku let, lam woi la myit, lam madun la myit, chyeju jaw ya myit ga. Anhte hpe tsawra nna, tutnawng e bausin lanu lahku, lam madun chyeju jaw ya n chye ai Madu Yesu mying ningsang hta, chyeju shakawn let, akyu hpyi ap nawng nga ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju a akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng anhte hpe jaw ya let, anhte hpe tutnawng bausin lam woi shaman ya ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai, chyeju akyu ara ni gaw, hkam la lu sai chyeju lam magup hpe myit dum sawn yu, sumru yu, Madu a chyeju ni hpe yin la shakawn kungdawn, dai ni Madu man de rau sit shang nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, chyeju dum kumhpaw kumhpa hte Madu hpang de sit shang nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, anhte buga anhte ginra, myu wunpawng sha ni yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa, tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.